Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Nilip constituency ke parlo Nilip block pen ke klempon Amrit Sarawar Askim 2023 aning khan pen pini arnianta ke tangang thek thang nata thek pon long lilang. Nilip block Aphan kadukawe long krehini Amrit Sarawar Askim nang pilo. Sitame e long natta kemi senpen klempon pe pusi ratsai klembang panong phang chupen jongpon. Lasonsi number sarong hang arong along ke klempon sitame documents ateng pulote ladak fencing ta klembom lo lapen plantation tame tang laplo pusi paklangpon. Sitame adim aklong along ke thang nata awe pinlang pusi phangcho asang hopen jongpo. Lapen fisheries ki hut sitame lake aprang koila kipur angkro along si buidun krai chot puta jongpo. Lapen worksheet ahem sitame floor antame inghang thai. Ladak chot kali lalong crazy along tame elong nata mesen pen thekdam long le putame jongpo. Lapen isi kamang huda mimi abangke ladak assistant BDO sitame Nilip asorlo. Lapen contract ke klemvek Atum antame Nilip asorlo. Sitame methang ahum portilo pu. Chematha dundesi amithang apoket chethap pa ongmunak asonsi thekponlo. Lasi prabchin pen ke klem kapatang ponchia phan chuning ripon. Nilip pen kelong dunaberta Karbi Anglong News Channel. Pini ladak sar surong hang arong number Nilip parlo Nilip constituency ke parlo number along itum ke bang nang kolam nang gelalo Amrit Sarawar pen ti atwa scheme Nilip constituency along long krihini do ladak number sar surong hang arong long tai isilo la pen pini nitum na thek long bang ke lalo ladak fishery ki hut laso Amrit Sarawar scheme lage ning kreng a hut lang kreng la ba hut rong tum phan lang joy keeping lang chu sok long ji phan lai pan sila so scheme nang pilo la pen environment ta to ko vela te bok tere long lang ka ve hot lang ki pi la so a facility la so Amrit Sarawar nang pilo tame pini tum dang ke thek long bang ke la da ke ki jun meji la pen ti en meji lang da ka the koi la ke phura dim long ma si la tu bui phito ka no so ka li la jat ta henu la da la dunga rai an da so koi la ke phur de mai selu ako la dai simang humimi bangke lalo Amrit Sarawar scheme along ke lalo solar panel doji solar light doji lapen inchina gate doji lapen workshed lapen plantation doji lapen la fencing doji tame fencing tame ongoing busida ke tok do ongoing tu ke plantation mange yat lu pu ongoing gali lo da ke fencing ke tare jeng theklong ala anu jog e dom buda avelang dake la pen plantation ke lada ke thang ta we khreng ang la theklong lo ke ka do ko beta hini lo leke thang ta we la pen la work shed long a he mama si a floor ma si kang hang run bang la pulo rang te rada phan ke me phan scheme nang pi pen ko pi posi claim pe me medel la ke blog long video la pen je e tum chelang pe la pen contractor tum chelang pe pen si la ha kam claim lo la da contractor amen ke la lo work order lo mangke clearance long pp pu ke ladak la signboard lo mangke jakku phanse pusi ke tok ne tum thek long la si la tum ka do ka we chelang ra pet si la tum chong hu ra pet lu ladak long vet gali rong te ki ta do la pen ar long chu hu ta do la pen son ka prek de ma do la ladak BJP atum BJP workers to my CC ke claim la so Amrit Sarawar long la se Atangka bang gu lai lab lu sidame pini akam nang la da ka thang theong li aki mi phan thang da we la si prab jin pen blog a video la pen jei atum la pen la contractor atum prab jin ben la so kam bang ke claim clip purang te nitum further step te ding hobang ke nang tum andai si anai la la Orunadoi 3.0 scheme pen Nimarli Atum Aphan 9,000 Atangka Keron po.
Orunadoi 3.0 scheme Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alangli hinpen Nimarli mate mohila Atum Aphan Orunadoi Atangka inut pen 9,000 an ron pon pokpu alamthe pangdak ponsi pini thereponi phai cap arni Orunadoi 3.0 scheme Assam angkang pi alo ron pon tanglo Lason Thaktaksi, Nilip, Constituency ke Parlo, Mini Stadium along Sitame, Orunadoi 3.0 Ceremonial Distribution Amai Paduponsi, Ongdung, Nilip Ahavar along Orunadoi Kelongdu, Nimarli Atum, Lapen, Self Help Group, Atum Pen, Chingrum Dunsi, Non Kevangji, MLA Anghoy Kilik Aphan, Lapen, Development Alamaputa, Jumisen Alamte, Mai along Lamte, Jaipon. Bangso amayalo aluhia manpen kachetongdun Nilip local MSC Powitarong pipen chenglo BJP along klembang phi kethekiding lapen ongdu Nimarli Atum chetongdun si mesenpen mai pachun pon longlo Tangte bangso Orunadoi 3.0 Nilip along kipipon amai alamte klardakpen Nilip MSC Powitarong pi mate payatum ahinpen alamthele archupon lonang Nilip Chokialapen R1 Nangkilo Berta Karbianglong News Channel. More message to Pana, Kinto Homabo Lage, Botoman more message to Hipana, Put Halagise, Mamaya Jamak, Orunadoi 3.0, no Hajakamak, Protect Bohila Blacodia, Hose, and Ami Buhut Halagise, Ajama, Yad Nilip Chokihola, Indoor Studium, Amiaji Yad Gukhaibela Ami. মিটিং প্ৰগ্ৰাম আমি হৈ আছে এতিয়া এটো কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে অকল আজি অৰুণোদয় বুলি নহয় আমি যোৱা 10,000 চেকখনো আমি পাইছো যেটো আমি বেংকত সব জমা দিয়া আছে আৰু আমি কিটা পাই বহুত ভাল লাগিছে মামা ছাৰক আৰু বহুত ভাল লাগিছে আৰু আগতীয়াকৈ আকৌ আমাক এনেকে আগবাঢ়ি গৈ থাকিব বুলি আমি মামা ছাৰক বহুত ধন্যবাদ দিছো আৰু অহা এতিয়া আহি থকা এমএলএ ইলেকশ্যন আমি জিকাই পেলাই আৰু নানা ধৰণৰ আৰু বেলেগ আঁচনি হলেও আমি পাই থাকিম বুলি বহুত ধন্যবাদ দিছো মামা ছাৰক ইমানতে মই কৈ সামৰিলো থ্যাংক ইউ গাঁৱটো মই চাৰিহুটি খিৰাং গাঁও আৰু পিএছটো হ'ল জংফা পিএছ 37 নম্বৰ আৰু মই বৰ্তমান মহিলা প্ৰেসিডেন্ট কৰি আছো এতিয়া আৰু আমাৰ এসএসজি ফালৰ পৰা মই জুনু এসএসজি হয় আৰু বিও নাম হৈছে চাৰিহুটি বিও পৰাও মই হেৰি এতিয়া বিও সেক্ৰেটাৰি কৰি আছো মই ধন্যবাদ पैसा नंग जang elo niliphan ke 1000 sur ke oh ningarong pik lo nili he la so paisa long pen ke somara fi chipi long po la pente hem long kaveson an chinam long po la pente di preng sap sup chipi long po te kedam tang la puson nang tum long kon bomba kedam tang sarkar long ke nili ke thang ke rap ta long de pin la tang te na tum na non ke chari bom so ta ke de bom pi non kachari bom sarkar tum phan ke ning arong piklo la pen ning sam piklo pima pulote pinita me di nilike sang endun lo sini dali ingti sang hem chibiti kang kok pen ako Orunadoi poisa nang chiulai lo la pen non dak meeting sutame putho nang chitong thulong pot ning arong pik an lo pini Orunadoi 3.0 labangso Atangka Ceremonial Distribution amei long pini dak chokihola mini stadium along auditorium hall along si dak Nilip apartment pedu ponlo lapen ola samalong se tamil labangso Atangka prai 40 lakhs Nimarli tumhan pay tumhan labangso Atangka piponlo thikla son thak ele tum Nilip Ahavar along se tame bang suri ke thomra bang bharat thokra bang hini 3602 ape tumhan labangso Atangka pipon long lo lasi labangso Atangka kelong ben Nimarli tumpe tum aningarong pik lo athekeli tum inglong arat tum bang ke ongdong kidukela ka tum si ke ong lasi non apor labangso Atangka kelong ke ningarong pik atheke
ilitum non la support read karhi kepana porlo lapen kisuman tum ke form fill up admission aporlo lapen kisuman tum ke la business ke claim kachongdat lahai aporlo posi la bosong tangka ke longben ningarong pik lapen ilitum on behalf of Nilip MSc hoi pen setame ilitum Chief Minister Dr. Himando Biswa Sharma alang lipan nili akiru pilo lapen an part ilitum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang alang li pingkhara teng pe tum Nilip Ahavar long setame Orunadoi phom hai nang le si alang li ka pingkhara teng pe nili tum labang so Orunadoi ki fill up si lape ration card ke do ana tum phan labang so Orunadoi form fill up si labang so a form ilitum submit long lo la si on behalf of Nilip MSc hoi pen setame ilitum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan nili akiru pilo thik la son thak tak ilitum MLA ke hai Dr. Nomor Momil setame lang pon lo alang li setame alang li kota pen nang pipon lo asilahai ka do we setame ilitum mesen pen pini labang so program bachun long lo la pen pini ilitum Nilip Ahavar long setame self help group tum ta bang pharo suri ke thomra bang pharo program bang krehini an Nimarli tum pay tum self help group benefits setame alang tum per head 10,000 long lo la pen pini puthot alang tum phan Orunadoi scheme pen setame labang so 9,000 Atangka pipon long lo pot nilitum lingarong pik la son thak setame non litum Nilip Ahavar long litum Chief Minister ka bori pen ajok la pen alang li ka hirjume pen ajok la pen itum kaching hon nai CM Dr. Tuliram Ronghang la pen Dr. Nomor Momin MLA alang tum ka bori pen ajok non thekpon long lo Nilip Ahavar long setame ongdong akaching thur development tum thekpon long lo choki hola pen ha tarapungan labang so towar prai 200 crore Atangka pen si labang so scheme deng pon lo se a bridge lock si humner kep ana bridge doji la pen black topping towar la pen awar setame 5.5 an towar ke thei tum long pon lo si choki hola towar aprang na tum theklong lo 2017 aprang labang so towar awe pin setame nilitum non BJP sarkar wang det pen kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang alang le hirjume pen ajok itum chokiola towar BBDC road up to Silonijan pen chokiola an itum selam long lo thikla son thak that puthot MLA ke hai setame pu pangtikro na thuta towar ang pipon lo apen CPDM dike dak sanglang khat bridge pen up to rombongha dan labang so towar MLA ke hai nang pipon lo thikla son thak itum non ke dobom a complex sport complex along setame itum 10 crore pen ajok itum Chief Minister ke hai nang pipon lo ladak setame itum auditorium hall dolo indoor dolo la pen gallery hai dolo la pen prabjin pen labang so field setame itum selam ponji la si lahai setame itum longpon lo la pen dak chokihola higher secondary upgradation la ta long lo la ta itum 3 crore 52 lakhs pen a building setaminal tum thekpon long ji nal tum setame media tum setamena tum dam tame paklang tame so building itum non kedobom a sarkar pen silabang so building itum kaching honnai a Chief Minister Himando Biswa Sharma la pen itum CM Dr. Tuliram Ronghang la pen MLA Dr. Nomor Momin alang tum sei pipon lo la pen Koilamati Ahavar long setame Central School Kasturba Gandhi Balika Bidyaloy Solo Tumphan akejoy pe residential school lo haladake kichu kijun ki do ki thak sapta akejoy lo hadake so school setame tum long pon lo Koilamati long 10 bedded hospital tum prabjin pen ing pupon po Koilamati long market complex hai tum selam pon lo la pen non Koilamati along rupar high school anparta chokiola high school and part of Meraviti High School long setame boys and girls hostel a hostel tin long setame 3 crore 90 lakhs pen labang so hostel setame non kimpon bom la silitum development na hina bang ke tum thanji plotang te tum jutu dei sila ana kaching throi tum Nilip Ahavar phan long pon lo la si itum la an ke claim pen setame itum 100% ke plan pelang non setame ke claim nang ji do olang la sila haya kam ke claim pon ji phan raratum non Nilip BJP tum phan a hirjume nang pipon bom lo si puthot BJP a sarkar ki pawanji phan puthot elitum kasing honnai Chief Minister
Himanta Biswa Sarma Aphan puthot Chief Minister ke pa manji Aphan ani wangsi BJP nang along nang don bom lo kapre party chiu bom chiu si BJP along chipa ok don bom lo sil hai system tu thekpon long lo lapen nili ninge thedo puthot BJP sarkar si hai BJP party si hai pon pu pusi nili ninge thedo lanen Getting si okay high keto Youth Committee Champion Cup Football Knockout Tournament ke pang chengpo. Pinini phai keparni Teria Chiklo, Lakha Inkoire si Borjan MSC Constituency Angkang HDP 0. Ramterang Arong Patu Aklamalong First okay high keto Youth Committee Champion Cup Football Tournament ke pang chengpo mati opening ceremony pamanpo. Labang solong Chepatur Pipon okay high keto Youth Committee Lapen Kachir Abdul Ramterang Youth Club. Lapen labangso Kangpu Amayalong ke Japon Longkiri Teron Maipu Ramterang Youth Club Anparta okay high keto Youth Committee along Kongchun Bang Pensi Jalin Ponlo. Lapen Malongkiri Tiso Maipu okay high keto Youth Committee tame Chirap Chito Dunlo. Bangso along Aluhi Sarpo Aman Pen Chitong Dun EM Sorjarong Par Adunlar Philip Teron Food and Civil Supply Board Chairman Anparta Consumer Affair Advisory Board Setame Chitong Dunlo. Adun 2 Disoy Teron Kes A Kongchun Bang Lapen Tennis Teron Senior Engineer Lapen Kes A Dilai Head Brands Dun Maipu Brojan Hanse Lapen Butiram Terang Rong Asar Adun 2 Kolom Singh Teron Social Worker Lapen Mankedo Kethe Kidingatum Chetong Dunsi Mesen Pen Ing Pupondo Lapen Labangso Opening Match Along Kipa 2 Pon Lake Brother Unit Bokajan Lapen RYSC Dipu Rong Kethe Angbongsi Patu Ponlo Lapen Pupu Ketek Serajok Ball Ipumta Chipi Pedet Ajok Penalty Pen 5 pen 4 pen RYSC Dipuatum Chipahai Ponlo HDP Pen Nang Kilo Berta Protaping Leng Report Karbiang Long News Channel Atum ya korte dengan Francis kiro pajero piniladak ramterang arong mata ramterang hilalong kicengsi apar sorry okay high talk youth committee lapen alang tum mga sirap dun ramterang youth committee labang su kicengsi football knockout championship 2026 ini opening ceremony lo nasi pini hok pada bangkai litum dak lokal MSC mate EM karbingo autonomous council suro farsar fansi hang pon lo tami alang li kapre kasai tami doi kok pena joksi nili fansi alang lar napestong lo lasi pini ladak isi kang opening match mate opening ceremony la kanil to ingku elo lasi lasu kang puam mai long thos tami pini dak patir pipon itum long do alang li rong kriteron kai penseng lo alang tum organizing committee tu lapen pini ladak litum molong tong rapet social worker Anparta former HDP Lems chairman kolom sing Keron ki hai lapen thula dak arong asar terang sahu lapen itung wa rapet HDP Sport Association long vice president Harsing Tiso ki hai lasi itung pining pulo lasi mepik lo lapuson alang tung dak person sai matang lapuson sports kapaklang thega pot atheke lake si mepik punili pudama theke labang so ilitum ok pran penseng log related to lapen anti social element matang te anti drugs awareness lapen pini kangri kangkrang kapo kawe lahai matang te muni to si pathunat aninge perung pon ki claim pon lake alang to hanso pon bek nangi lasi alang to hanso pon partik lo lapen thula daga kinang sot pinangan tulang je nili thek ponong lo lasi sar hoi pe nili chichak pon lo je ladak phil tamya sa opachi klam nei pathene kinang sot puladak chirok tok arada tum matang te youth tum na pachini dun lo lapen thu alang tum isi da kenang sodo jitu niki open stage atheke lada aluhi malhi pen chenglo kadu ko be pasanga di matang te lada program kaprek sitame dak cultural pen chenglo kadu ko be dak chihung pik lahai chipati kadu ko be matang te chari ponya dim sitame lapen thu isilang tum kenang sot dak nampak lang dun lo ba hok lo lake jitu mini gallery lapuson lapunan hini do te lak mepik po lapen te bokhet hilarai mat gitu jitu niki community hall jitu niki penangana condition
มีเดสอนสิแทกลงละสินิตุนหุมรีปอนเยลัสมินตุนปรับจินเป็นโลเคเลเมซีมันเตเยี่ยมสารสุรองพัดเป็นเชียงไวปอนซีละสอนทอมฮอร์มูปรับจินเป็นที่ตุมดักปัจจุบันปนยี่พันซีนิลิปินี as a chief guest on behalf of สุรองพัดซานิลิชิจักปอน HDP pathua klamalong karbi kachisong pu ajai me kedengpo Borjan constituency ke parlo HDP pathua klamalong karbi anglong pen pregjam owe kimi karbi asongjapo songjapiatum chepatir piponsi longle phelang kachirai kom lapen karbi kachepathe amai pu athepi en ponsi karbi kachesong HDP pathua klamalong kachesong amai doponlo La Soalong, Lit Songrong Par, Angtong Ingti, Lipson Pro, Sarsing Ingling, Lapen, Prekjam, Owekimi, Karbi, Asongjapo, Asongjapiatum, Chetong Dun Si Penang An, RD Doklong Alam Hey Hey Chetan Chimumpo. Dangte, Perang Kiatingno, Kupi PC, Kaning Jema, Lali Ilitum, Langpon Lona. HDP Pen, Nangkelo Berta, Protabing Leng Report, Karbi Anglong News Channel. HDP yang patut lambung pini jasa mereka karbi kaca song komen kita mai pada pon si along long lapusan mai kepada pon angkong arti ke lahalo BGR lapen long lip hilang karbi yang long ado long lip hilang arti semua kita apa kita so kaca song ke ami memang jadi lahalo tapi rara pantah kecing benepulo sok pun ami kecing kita som si elom so karu elom so metro langsung nak dikat nengi heng met heng neng kesan pun langsung ting si non ansi tame kaca song bangke ami pamer met pin si tuan komlo suri hini raing kora pipe non kora trok ano non tuan tala bangso kaca song ke tuton tila langsung posi karbiang long arab ke tu anda tum sita mela so bangke aning bangke bibe de nengi langsung kaca song ke met milang ko bangke aning alo langsung lambang sibi kemi nengi kusin bikin tercini gitu tapi nadun tu lambang lalu Karbiang long autonomous council kacari atum jasemet pet CEM tuliram long hang ke hai pengkeceng lok dak IEM IMSC elected MP MLA pengkeceng lok alang itum kon pini karbiang long rarakar ia putha ka bangke ka pangkria son si theglong rong atumi hesitame helang pi hala girls school along le long tichige bi tum jerai thip hala bangso dim pen sitame tharle pu Cekroy dia ratit, Arni itu lakit, postponed. Jula somsi, Chief Minister akhir hai tumpen totrong tripartite, song thom karbiang long autonomous council, asama government apa yang kaca song tum lakit thom cetong, com kacing kia long sitame, ang peket heglong bang lah hello, Chief Minister bang, jasemet pet lah BGR alam kapin purlo puluh tangte. Alang li kacing ki aning hanghe mate lakhu ya sone selong no along ka pre dim banga hok alang li ke kroyang thek chepek lang ti setame BGR alam ka pin pulo tang de kupini lakhu ya sone selong lasi non election ke nang le rok lo kili ke nang le rok lo laso kili ka prang se BGR along le along harli damlang po bangke ni tum che charchi non kacari ba ma sarkar manmati pudam lage BJP si non cari bo Lasi lapuson sorkar tum lapuson rat akar ira ke ma putha kapang kre kapen RD GPP putha lutang de lake rara tum jase met da ke kang signing apor ke non la kilik puthe Nilip puang tung bangke hal demokrasi ke la hello rat akar I papleng bom sorkar Aphan lutang de kroi bom nang ko lapen rat akar I ke mang papleng ple sorkar lutang de kroi kre nang lapen kroi kre puang ke chepek lain ke lake kilik puthe lah hello, sila ke ningkan hopen lagi phong belo, rara riting long ke bayin ke. Laso PGR alam ke, laso sarkar tum dakla court case dolang pu amen pensi la pu kapatian ton loglo. La pen stay order dolang pu pen kapatian ton piglo. Pen stay order pu tha ka bangke laso a tripartite amai along li tum hin pen lame, itu hin pen lampa li dunlo. Nang tum ha Biswanath district along kapeka dim long. Biswanath Bakmari polong hala dakta me don pharo piso se aron re pen laso BGR polong long right hip la don pharo piang bong pen stay order ke do tum don proxy kebran dak do seta me hala dak la stay order la don proxy kebran ke do tum han palom bong si hala kapek tum han thali thailo
แต่สิ่งนี้ตุ้มมาหินเป็นปุโลนั่งตุ้มดักบากมารีลงหลังปุซอนเคลมเทคปุโลตั้งเทกูเปียปอดสีน้องหลังสอบปีเจียร์โรสิตาเมดักดอนสุรีนี่เล็กไกดูโตดอนสุรีเสียตุ้มเลสเตอร์ดาร์เชวันเดชิตาดอนสุรีเสียกับเป็กตุ้มโดลังกันเตสเตอร์ดาร์กับเบตุขณะตุ้มบันทารีนนปอลัมตะเป็กลังโรสิตาอามุดเปียลามโนหลังสอบปีเจียร์ลามปุโลตั้งเททางอัลลามอังกุราเวปินเป็นลานี้ที่พอหลังสอบลามเกท่านนี่บักมารีตั้งหัวลงไปเป็นปังบารีแล้วเป็นดักเกโคตรเกียร์สุดังสันตุลังกูเป็นสิตุมาสิอาลามังติดกระชิงที่อังครักเชลงเลยปีเจียร์อาลามังlah hello si rara tum klar dak pe chining tung pelotang te non amat asama sarkar la pen kar biang no autonomous council tum PGR apu thak pelotang te lah hello election aprang bangke ke claim jir tum aning hang he la pen la court case tu stay order do ku pen no tum kapatian to kasi la kai kang sai ning ke rara ri ding lo la son harle le ta ni tum ning sam putong pui ma ning sam se putong pui ma rat ari ding si lo athene tum ta anu te ari mun jong odam dong ne dei mati si rat tum le ing sai non pro sing den puji la lo la pen ithi do thurang li puang tung bangke sarkar pen kache song tum chingki po chekroi po la kache kroi tang alam an sarkar tum papleng pledet pro tang te karju nei ke la kache song tum mane karju nei gali karju nei ke sarkar aphan lo athi kache song tum na sarkar aphan karju tum lo kupi apot si kache koi tang antan tum tempe dar lasi rar tum jasemet pet sarkar tum claim ke derlo pulutang te kache song tum han karju nei bangke non e prang ili tum kupi lo claim nang lang hala bang sarju nei claim ke det sarkar pen claim ke det ta la so pressure la so lam ta jasemet pet la kache song tum han si ing doirong atum han si apung pong pasorong ta la bang siksak lo akuang pong apa so ning la pen kang doi nei bangke la ke pressure pining la ke sarkar aphan jo la si pini la bang so mai dong la salam si than lo ili tum sarkar aphan si jasemet per bang kai ke si tai tum ke ing doi nei to se pressure ke pining ko bang si pini dak bang ati ti pon la hello pini dak mai do pu chak nang li pulo gijlo potang te CM tami aning hang ta PGR alang si chatham lo potang te alang li kaching ki chatham masila ho jiti la si kopi apot si la puson kachiman lolo la so lam nili phanangar ju pulotang te nili hin penga thagi ke la hello athe don kili ke pena diglo la pen PGR alo ko bara tum sige doma pulotang da ke la ke jasemet pet ke la ke bihari tum sai se la se bihari tum pulotang te la ke alang le tum vote bank ko se chema thalo la pen la dak pele tharle thorlo pulotang te dak suri narkep sirkep abot ke la ke engrai plin po la pen dak pen chot kali nane bolong komaji nane rong kur alom lam utor borbil alom lam ke do anak kiche ke be tum anta mela tum epeng bet do ko po epeng bet si alang li tum han kroi ke det po la so ke matha ka kiria joine si amut pidam lo vote bank a joine amasi dak bangke thali ha heder lo ko si ni tum hin pen bangke matha la pen adun thu bangke alang li tum high command non kachari bom BJP ya sarkar atum high command ke ha Delhi sing ni prong lo high command pen si ta me dak la PGR alo ke do akiche ke betum phan ka tharle ji polong bangke kache don de do kok kusini tum hin pen bangke che char do amasi high command phan kache phiria jok si pinial nian talang tum bangke taso ka tharle sayang deng bangke kengka masi che jora heda taso ti tum hin pen che char do no mate chawle Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me